Pas la ècalè Mbah Tohir bhâi. Ongghu sih. Ècalè dâ' remma? Iyâ, pokokna ècalè sè bunto'na korang lanjhâng, siapa tandu'na anu, pokokna kabbhi ècalè. Sang juara rè, kok kembhângnga tello'. Enjâ', ongghu, ongghu. Sang juara. Dhâddhi cirina Mbah Tohir rowa ta' iyâ, mon sapè ècalè. Cirina pagghun èbelli mon si Tohir. Engko' bâ'na jiyâ sè Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè menggir dhuli menggir. Jeneng apa? Di kakak tanya di, pas paju 7.000 sajâ' pèragghâ kala. Apa cè' neng siji anu, ketok sè. Ka Ridwan ghâllu. Ya, langsung. Langsung ka Mbah Tohir. Iyâ, langsung ka Mbah Tohir. Jhâ' pèragghâ, sa. Paju 7.000 la bânnya' ghâllu hasil. Billahi, ongghu lambu. Pèssè ghi' malarat. Ghi' malarat. Biaya ta' rejjing. Engko' mellè 1.500, Ji. 1.750, Ji, mellè. 1.750.000. Ghân Kiurat lebur, Bintang Sakti rè èkala' 11 juta. Bi' Kiurat. Abit jârèya engko' total lambu, pas. Pas almarhum tang rèng towa rè tadâ'. Jambung kok. Iyâ, Pak. Ya, adâ'na geng motor. Ki bâdâ neng kamera aja dah. Ki? Iya. Hah? Sè lebur kerap. Iya, bâk abit mongko. Ki kènè'. Mbah Tohir taon 8 kettok. Mellè sapè. Jimis Nawi rowa sa. Aji rowa lambâ' tang panongko'na tang sapè. Jimis Nawi. Kancana rèya. Tangghâl kelas Jimis Nawi. Iyâ, panongko'na tang sapè jârèya. Engko' andi' lambâ' almarhum rè sapè lari kejutan nyamana. Lari kejutan. Ongghu, lari kejutan neng dinna. La ghânjhâng ongghu sa. Lebur ghi' mosèna apolo 11 tadi, Pak. Pas. Apa polè? Lap-alap. Ghi' lapangan Tarebung odi' dâ' sa. Pak Longsa, toman di tukang tongko. Ta' sakalè. Tako'. Tako'. Sè tao ka Longsa, sapè dâri Mbah Tohir nyamana sapè sè Longsa. Longsa rè, Mas. Nyamana orèng apa nyamana sapè jâ' sèngko'? Mon dia menekan, ini anak jenah. Sapèna konèng lanjhâng. Lanjhâng tandhung, jubâ. Jubâ. Jhâbâ, è Jhâbâ. Enḍâ', tang sapè Sapè sè kala bâto. Bahkan è Jhâbâ. È Jhâbâ. Enḍâ', sapè dinna'. Oh, sapè. Pas nyamaè sè Longsa sapèna. Duksa, dan. Berarti sè ghi' buru ka'issa, Pak Longsa. Sè kenapa sè paju ka si Tohir ka'issa? Berapa kali sudah? Anu. Bâk tobuk. Bâk tobuk. Engko' marèna jârèya, Bang, ajhuwâl losap ka si Tohir. Engko' rèng jârèya ta' tao ta' iyâ. Paju 35 ka Mbah Tohir. Pas la ècalè Mbah Tohir bhâi. Ongghu sih. Ècalè dâ' remma? Iyâ, pokokna ècalè sè bunto'na korang lanjhâng, siapa tandu'na anu, pokokna kabbhi ècalè. Sang juara rè, kok kembhângnga tello'. Enjâ', ongghu, ongghu. Sang juara. Dhâddhi cirina Mbah Tohir rowa ta' iyâ, mon sapè ècalè. Cirina pagghun èbelli mon si Tohir. Engko' bâ'na jiyâ sè osap jârèya pertama maso' ka si Tohir, 35 ta' iyâ ka Mbah Tohir. Ongghu, pas èsoro ngonè'è ka anu engko' pèssèna. Dâ' maros ka Gresik. Sè juara si Tohir. Iyâ, sang juara si Tohir, sè pas juara rowa. Aro kan dâri towana sapè jâ rowa ta' iyâ. Bân ngerrap rè kan ghi' somosan bân si Sahid. Iyâ, Pak. Kan somosan bân si Sahid kan. Sang juara rowa sè segghut ollè mobil. Tohir iyâ, sa. Ongghu, Pak Haji. Minimal. Engko' mellè dinna' ka Fauzi, sapè jârèya ta' èkendhâ'i. Sè endâ' tongghuna karo Ji Kaprawi. Kaprawi anu. Ji Kaprawi Bunna Mera. Bunna Mera. Sè endâ'. Lapindo. Lapindo. Laènna jârèya tadâ' sè endâ'â. Èkaduwâi bân Ji Muhammad, sapè jârèya. Ghi' kènè' nèka? Ghi' kènè'. Engko' mellèyaghi dinna'. Engko' buru pertama kali nèka Namera jârèya. Engko' kan todus mon ka towana Kapri kan. Pas ajhujhuluk sang juara jârèya. Kerrap neng è Sumenep. La kan di kajikap jârèya. Nonton nekap. Soro jâ' juwâl bân Ji Tohir. Lakar. Andi' empèyan sapè kellas Ji. Kajikap. Ta' tao nè, bellî dhibi' bi' Mbah Tohir. 75 èbellî Mbah Tohir. Sang juara. Engko' ollè hasil 35. Kan bagi hasil bân engko' ghi' lagi. Cora' ngennèng mobil napa'an ka sih? Apa? Gila, bar stres. Sampè' dhâddhi datu' jârèng palèng takar tadâ' sakalè buluna. Mon kerrap jân-ojân rè jhâ' nabâng ka mongkasan juara. Embu bhâi ka sapè rèya, binè bhâi bânnya'. Tekka' la towa ngono jâ. Terakhir tuh mabung arai. Enga', Bang. Sang juara, sambi. Sang juara ro sampè' kot kembang ro apa lè' dâ' iyâ rè, Lè'? Yang tello', yang kok tello', ro. Enjâ' duwâ', Bang, sakèng pas salaja ro sampè' dâ' iyâ. Calettok dâ' iyâ. Kok coba gel wae bektona. Ih, sambi tono, sambi ngocolan tang juara neng-neng kerrap, anu ya, kerrap apa neng-neng tanggul? Tanggul. Apa juara? Anu, apa? Kapolda. Kapolda Cup. Kapolda Cup. Tanggul. Pasanan engko' ngocol dina Basahit, Basahit. Jeng Bintang Madu. Bintang Madu. Bintang Madu rè dâri engko'. Bintang Madu anu. Bintang Madu sih bâdâ. Gantenan. Gantenan. Gantenan, Bun Gantenan, Bun Yanto. Ta' dâri engko' kabbhi jârèya Bintang Madu sè pertama sè tèbâ ka Batohir sè kènè' sampèna. Berarti kan Bintang Madu sè anu jâ, sè Tulebbân ghi, Om Bram. Tulebbân sè anu, èkerrap Sadli. Bupatènan sè Tulebbân ka sè. Tulebbân. Yo, col. Arowa tang Madu la jân anu, Bro. La jân apa? La jân anu. Sapa la? Bun Soleh. Iya. Iya. Sè kabupaten, anu, Gubeng. Gubeng. Kènè' Bintang Madu rè, Lè'. Kènè'. Cè' rèng Tulebbân ka saghulâ onèng polana sapèna rosak mè' kerrap. Baru-baru. Mantar sapè baru, sapèna Sina la dinna. Mellè kalèbun, budina kalèbun nang. Sapè jârèya sang ketep arè Salasa jârèya. Engko' patabârina Adib. Èkala' bi' engko' 3 juta. Kakè belasan. 3 juta 50. Cocokna jârèya. 29 kan Nè Adim, pas Nè Adim mènta tamba ka engko'. Ètambâi bi' engko' 100.000, mon berka' cong engko' tambâi 100.000. Tambâi bi' engko' Nè Adim. Ding èpaongghâ ka motor, ding kalowar dâri kandhâng karo Nè, bilâ èpaharèndhu. Èpaongghâ ta' arèndhuna bi' engko' attas motor entar lagi. Patoron Sokarami bi' engko' neng lapangan. Pas ètren. Ètren ocol pertama, rè, Lè', dâri lepas dâri ocol, Lè'. Wah, terros aghântor sampè' candhek neng adâ'. Amonye? Adâ, adâ. Adâ terros. Amonye, wah, wah, terros. Adâ, Cong. Iya, saya suara. Enjâ', nèko. Acuek. Sekali. Can bang gelo, aku bang gelo, iya bang gelo. Sultan bini rong, telepon-teleponan. Nyambel. Ki ngaleng, Bun. Nong cang. Apa sih, kok gitu?